Ҫитес шӑматкун Чӑваш Енре мӗнпур физкультурӑпа спорт учрежденийӗсенче сывлӑх кунӗ иртет. Республикӑри спорт лапамӗсем тӳлевсӗрех йышӑнӗҫ. Ҫакнашкал акци республикӑра уйӑхсеренех 2014 ҫултанпа иртет. Физкультурӑна юратакансем валли спорт керменӗнче сывлӑха ҫирӗплетмелли мероприятисем йӗркелеҫҫӗ. Кашни ҫын спорт тӗсне хӑй кӑмӑлӗпе суйлама пултарать. Пӑр керменӗнче конькипе ярӑнма та, бассейнсенче ишме те, тренажер залӗнче кӗлеткене ҫирӗплетме те май пур. Унсӑр пуҫне уҫӑ сывлӑшра футболла выляма, хаваслӑ стартсене хутшӑнма тата Ҫӗнӗ Шупашкарта лашапа ярӑнма май килӗ. Сӑмах май, паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 4000 яхӑн спорт лапамӗ ӗҫлет. Вӗсен шутӗнче 700 ытла спортзал, 67 бассейн, 3500 тренажерпа фитнес залӗ. Шӑматкун хӑш кермен еплерех йӗркепе ӗҫленине республикӑри спорт министерствин сайтӗнче пӗлме пулать.